Taniyé dung. Sé mopíso, sékai kaipé mémínsunam dém émmémpé dorné sindung. Émpigéla ngo kinsumang. Bím aipé médak. Bí ngom aropé aipé mélapang médak. Bím sin ngo aipé médak. Aropé aipé mélapang médak. Édé arado kapila nolu gadang? Aropé ngo silo kintobong. Sékai bí magékémpé mésula, édílo sin asin doyingém lubisupé lagimang. Séko magékémpé méla lubisuyejiba, bígíng ekdinko miksém dila kammorakku. Édémpé gomé idang taniyé. Sékai bí magékémpé méla lubisuyemílo, bígíng miksém dila kammorakku. Odokké agom ako. Bí ngom édílopé aipé méla duyejiba, odopé bím sin ngo métíla duye. Ngoni kanni gayangé édílo sin yongmaye. Lodísém duya tíla duye. Odokké édíkoi lutok émdaggom, édé agom kírídém édílo sin tanmaye.